Markus 10 ayat 14b. Shalom, selamat pagi hari Minggu. Saya Deborah John dari PKK RTB akan membawakan Anda dalam doa mula. Diharapkan agar adik-adik sekalian berada dalam keadaan sehat sejahtera dan dapat memuji nama Allah. Mari adik-adik sekalian, kakak bawa ke dalam doa mula. Kunci tangan, tutup mata, dan tundukkan kepala. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, pagi hari ini kami memulaikan ibadah sekolah minggu online. Kami mohon agar kuasa Roh Kudus Tuhan memimpin, menyertai, dan memberkati ibadah kami dari awal, pertengahan, sehingga berakhir dengan baik. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Adalah sukacita di hatiku, di hatiku, di hatiku adalah sukacita di hatiku. Dirikan Tuhanku, aku bahagia bersukacita. Ada kasih Yesus di hatiku. Aku bahagia bersukacita. Ada kasih Yesus di hatiku. Adalah damai sejahtera di dalam hatiku. Di hatiku, di hatiku adalah damai sejahtera di dalam hatiku. Dirikan Tuhanku, aku bahagia bersukacita. Ada kasih Yesus di hatiku. Aku bahagia bersukacita. Ada kasih Yesus di hatiku. Beri syukur, berilah syukur, beri syukur. Susah ataupun senang, beri syukur. Panjatkan doamu, segenap hatimu. Kasihnya Yesus jadi milikmu. Mari anak-anak, kita berdoa persembahan. Dilanjutkan dengan doa Bapa kami. Lipat tangan, tutup mata, tunduk kepala. Tuhan Bapa kami yang di surga, uang persembahan ini kami persembahkan kepadamu. Berkatilah supaya bukan hanya barang dan uang yang harus kami berikan, bahkan tubuh dan jiwa seluruhnya menghormatimu. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami memohon. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Aku mau mengikut Yesus.
lagi kita akan mendengar firman Tuhan. Oleh itu, mari kita berdoa bersama-sama. Bapa kami yang ada di syurga, sebentar lagi kami akan mendengar firman-Mu. Bukalah hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami pelajaran yang akan kami pelajari. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Tajuk kita pada hari ini ialah bersyukur kepada Allah untuk hujan. Adik-adik, Raja Ahab merupakan seorang raja yang kuat yang memerintah orang Israel. Dia mengawini istrinya daripada suatu bangsa asing yang tidak percaya kepada Allah yang hidup. Bersama-sama dengan istrinya, Raja Ahab menyembah berhala yang bernama Baal, yang mana bukan Tuhan yang benar. Tidak lama kemudian, umat Israel pun melakukan hal yang sama seperti raja dan menyembah Baal. Mereka meminta Baal untuk memberkati mereka, dan mereka mengucap syukur kepadanya untuk cahaya matahari dan hujan. Allah yang Maha Kasih menjadi marah kepada Raja Ahab dan umat Israel. Dia tidak membenarkan kita menyembah Tuhan-Tuhan yang lain atau berdoa kepada berhala. Dia mengutus Nabi Elia kepada Raja Ahab untuk memberitahunya, Tuhan Allah tidak akan menurunkan hujan atau embun ke atas tanah Israel untuk satu jangka masa yang panjang. Seperti yang dikatakan oleh Allah, hal itu pun terjadi. Tiada embun di waktu pagi, hujan tidak turun, ladang dan tanah menjadi kering kontang, tumbuh-tumbuhan menjadi layu dan mati. Lama-kelamaan tidak ada beras lagi untuk dimasak di rumah. Tidak ada tepung untuk membuat roti. Tidak rumput hijau untuk kuda, lembu, dan domba. Banyak binatang terpaksa disembelih dan dijadikan makanan, karena tiada apa-apa lagi untuk dimakan. Malah, kuda-kuda raja juga kelaparan dan kehausan. Sungai-sungai besar dan kecil semuanya menjadi kering. Tiada air di seluruh tanah Israel. Bilakah musim panas yang panjang ini akan berakhir? Mereka berkata dengan penuh bimbang. Semua orang memandang ke langit, ibu bapa dan anak-anak. Mereka mencari awan yang membawakan hujan. Kemudian mereka memohon Baal untuk menghantar hujan. Tetapi Baal bukanlah Tuhan yang benar, jadi ia tidak boleh menghantar hujan. Hanya Allah yang dapat melakukannya. Akhirnya Allah berbelas kasihan terhadap umat Israel. Dia telah menghukum mereka, tetapi dia tidak mahu memusnahkan mereka. Adik-adik, Allah memberitahu Elia, pergi kepada Raja Ahab dan beritahu dia bahwa aku akan menurunkan hujan sekali lagi. Elia pergi kepada Raja Ahab dan berkata, Tuhan telah menahan hujan untuk membuktikan kepada kamu bahwa dialah Allah yang maha kuasa yang menurunkan hujan dan menahan hujan. Sekarang, tidak lama lagi, Allah akan menurunkan hujan. Suruh semua orang Israel berjumpa aku di Gunung Karmel. Kita teruskan adik-adik. Raja Ahab memerintahkan semua rakyat untuk datang ke Gunung Karmel. Di sana, Elia berkata kepada mereka, kamu tidak boleh menyembah Allah dan berhala. Pilihlah sama ada kamu mahu menyembah berhala atau Allah. Kemudian Elia memperbaiki mezbah Allah yang sudah rusak itu. Dia meletakkan korban di atas mezbah, tetapi dia tidak menyalakan api. Dia memohon Allah untuk menghantar api dari surga, supaya mereka tahu bahwa Tuhan itu Allah yang hidup. Mereka semua menunggu. Adakah Allah Elia akan menjawab doanya? Adakah Allah Elia akan menjawab doanya? Sudah tentu. Mereka memandang ke langit. Adakah Allah akan menghantar api dari surga? Ya, Allah menghantar api dari surga. Kemudian mereka nampak api turun. Api Tuhan melahap korban bakaran dan membakar semuanya. Bila semua orang melihat hal ini, mereka jatuh tersungkur dan berkata, Tuhan, dialah Allah, sebanyak 2 kali. Kemudian Elia dan pelayannya naik ke puncak Gunung Karmel. Elia sujud dan berdoa kepada Allah. Elia berkata kepada pelayannya, naiklah ke atas, pandang ke arah laut. Pelayan itu pun pergi melihat, sementara Elia terus berdoa. Pelayan itu pergi sebanyak 7 kali, dan pada kali ketujuhnya,
dia kembali dan berkata, "Aku nampak awan kecil sebesar telapak tangan muncul dari laut." Elia berkata, "Pergilah, katakan kepada Raja Ahab, pasanglah kereta kudamu dan turunlah, supaya engkau tidak tertahan oleh hujan." Betul sekali. Seketika sahaja langit menjadi gelap oleh awan dan angin. Lalu, turunlah hujan lebat, semakin lebat dan semakin deras. Hujan lebat sudah turun. Allah telah menjawab doa Elia. Raja Ahab menaiki kereta kudanya lalu pergi. Umat Israel juga berlari pulang memuji Tuhan. Mereka tidak langsung dibasahi hujan. Mereka berteriak, "Allah telah memberikan kita hujan. Kami akan menyembah Tuhan, Allah sahaja." Selepas hujan lebat ini, umat Israel mula menanam lagi. Sekarang, mereka tidak perlu takut kebuluran lagi. Adik-adik, itulah cerita kita pada hari ini. Melalui pelajaran ini, kanak-kanak akan memahami bahwa Allah yang memberikan hujan kepada bumi, menyadari bahwa hujan adalah satu daripada berkat-berkat Allah, dan bersyukur kepada Allah untuk hujan. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami baru sahaja mendengar firman-Mu sebentar tadi, dengan hati yang terbuka. Kami sentiasa bersyukur atas segala yang telah Kau berikan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, amin. Mazmur pasal 147 ayat 8. Dia meliputi langit dengan awan. Dia menyediakan hujan. Yesus yang terhebat, Yesus yang
Shalom anak-anak. Selesai sudah kelas ibadah sekolah minggu online kita pada pagi hari ini. Oleh itu, mari kita membawa berkat Tuhan. Mari kita kunci tangan, tutup mata, tunduk kepala. Mari berdoa bersama saya. Tuhan Yesus, terima kasih atas pimpinan dan penyertaan-Mu dari awal mula sehingga selesai kelas sekolah minggu online pada pagi hari ini. Berkati firman Tuhan yang sudah kami pelajari, yang sudah kami dengar, supaya ianya kami tidak lupa dan kami dapat melakukannya di dalam kehidupan kami. Kami juga dapat bersaksi kepada semua orang tentang kasih Tuhan. Sertai dan jagai kami supaya kami semua di mana saja kami berada sentiasa berada di dalam keadaan yang sehat dan sentiasa mempunyai kerinduan untuk selalu dekat pada Engkau. Anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sekalian dari sekarang sampai selama-lamanya. Mari anak-anak, kita semua yang percaya, mari kita sama-sama katakan amin. Sampai jumpa lagi. Bye-bye.